Dèni rø dù we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 6 tut 1 ciq kèní 6 ciq høq tashàì nø teoplacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nø weyv́ng kèní bung nø ang vl yv̀ng mvrìng svng vtvng ráì ang koqcv́nrì gø ang mèpvng cà nòe. Narni vhøm ráì ke júrøt chø̀m yv́ngø angí shvngø tnòe. Táò vsvng mvme nø dá mì nø yadø wàe. Yapèí yadv́ng pv̀n nø kayv́ng kèní lu nò ma. Yadv́ngte jórnònggùn bv̀nlì wá dá ngò høq angí sháò we zitnøt rv́rnøt nø kadø lu nò ma. Yapè nø Mari angcè Yaku, Yose, Yuda nvng Simon angnv̄m pè shǿngkøm rvmø̄ lànglì pè mø̀í ma. Angnv̄m mèla gø yayv́ng nøngmaq nvng tiqdø a lì we mø̀í ma wa vrùng nø ang svng yv́ng mvtvmá mò. Iwe Yesuí angmaq svng kàdvtutshú nø dvgá rvgaqø vpǿò we ínìgø vdè rvprì nvng vdè rvwá taq nø kayv́ng gø màpǿò a lòe. Weyv́ng kèní za we tiqmaq svng ang wur hapshì weí dvba nò we wa mø̀í nìnø dvgá dø dàlv́m bv̀nlì kapaq gø angí mvwàò. Angmaq kv́mnøt màvl lòng svng Yesu dàe. Yayv́ng kèní gùrhøm vl we tiqrvwá nø tiqrvwá svng ang di nø shvngø tnòe. Gvray mòngkà tashìnøng we gø rv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we jejú laq tuq daq.